Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Timbang Ada penjelasan Bang sampai. Siapa di luar? Rombongan Bapak Haji Musa almarhum baru pada sampai. Gua kira mau demo bang, ramai banget. Tanya mau ngapain? Eh bang, kalau di pengirisan di sampai kue mulut ditambah. Apa maksud lu? Emang rombongan kayaknya udah pada sampai. Dari tadi tunggu-tunggu. Nih, yang mau tanya dulu nih. Jelek-jelek banget lain. Iya. Nanti kedatangan rombongan gua udah ditungguin. Bang, kalau ke bolu taruh di tangan dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya kesini ada maksud apa emang kagak lihat saya lagi ngeliringin pengantin laki. Bang Arfi. Bang Alfi. Iya, ini dia. Bukan Oh, ini Alfi Saduni. Eh bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil toko buat lagi. Bang bilang ada ingin pengantin lagi. No. Kemana dia orangnya? Udah jangan khawatir masalah perempuan mah. Masih diubat nih Bang Alfi. Bakal bertobat lapin makan sate ditusuk-tusuk. Bila mana pengantin perempuan yang mau turun siapin, minggir saya berusaha ngomong mau pada masuk. Boleh mau masuk. Jangan sembarang masuk. Jangan sembarangan masuk sini bang. Nah maksudnya Ada syaratnya kalau masuk sini. ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang beri kelapa tanam baru ini mau bayar terlontan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah Bang Alfi yang bayar orang. Eh bang, pohon delima di tengah taman bunga enggak di semua Nah, bang. maksudnya? Syarat pertama mesti seiman, enggak harga mati nggak bisa ditahan. Oh, syarat pertama harus seiman. Bang, kalau ada tangan. Datang aja bersama-sama. Alhamdulillah kita seiman. Datang apa sama diterima. Wah, ayo kita masuk. Ayo, ayo, ayo. Baru satu. Masuk gua. Di bangsa iman. Ah, ini satu udah diterima. Itu baru waktu. Baru waktu. Ya. Eh bang, kalau makan sate ditusuk-tusuk bebek pada enak rasanya. Iya, maksudnya. Kita mau masuk nih, ada dulu palang dadanya. Wah, ada palang dadanya. Iya. Ini yang jelek-jelek begini palang dadanya. Wah. Mana coba gua lihat? Ya, gua kasih lihat. Oh, Badan mana? Ini yang gedean badannya ada nih. Mana-mana yang tua dulu. Coba gua liatin. Buruan, udah buruan jangan lama-lama. Coba kau lihat. Tuh, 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 tuh. Ya. Jos, sono gitu. Tuh, tuh, sono, tuh, sono. Oh, cukup sih aja. Ini segitu doang. Bakal beres pada enak rasanya Bang Alfi udah bawain saya kimpulnya. Bila mana di sini ada palang dadanya Bang Alfi juga udah bawa tukang pukulnya. Mana gua melihat. Gua pengen tahu. Ayo dong. Enak, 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 enak. Jalan kemana kita bang? Enak. Tunjukin nih bang. Ayo Neng, tunjukin. Tunjukin kemaluan lu. Jangan. Bos. Temen lagi udah pecah tuh. Wah, gimana Bang? Jadi tadi mau masuk. Udah jelas. Eh bang, kalau lu di pinggir kali masang bubu pakai kalah. Apa maksudnya? Kalau ngajak berantem di sini ngajak berkelahi, kan lu. Iya, udah aja kalah. Ayo. Ayo. Ayo, Neng, maju Neng. Maju nih bang. Tunjukin Neng. Nih lu bacain. Lu bacain. Coba bang, mana yang dari kalian bang? Wah, lu jangan galak-galak kamu gua ngajak jalan-jalan lu kemarin. Eh bang, mana yang Iya, Bang. Kata abang beli kemeja laki-laki. Jangan lupa semuanya diangkut. Ya kata abang semua laki-laki kalau bakalan naik taksi. Lawan. Kata gua. Nyangkong. Ayo. Pegang. Gua pengen lihat coba ini perempuan nih. Ayo. Wait. Ayo. Pinggir dulu. Gigi, kupingnya Neng. Waduh. Ayo. Ayo, Bang. Wah, ada. Udah, gua nggak mau lama-lama. Pernah lu sama cewek. Ah, udah nih. Ayo, lihat nih. Masih juga ini ambil. Lihat nih. Ini orang. Ayo. Duit jangan diiles-iles. Aduh, ngomong gua aja. Lu tau banget jangan baca duit yang paling sialan banget lu. Golongan gua. Oh iya. Masukin bang. Tadi golongan gua. Bentar golongan gua mah. Ayo lu. Lawan, ponakan gua nggak boleh masuk katain. Ayo gua liatin. Bagaimana yang penting gua menang. Sialan apa sih ada? Lu diapain? Muka gua dibakor, jalan banget Arab. Apa lagi? Makanya lu buru-buru Gua mau masuk. Buru-buru kawin lu Enak aja lu. Pokok aja lu anak orang lu. aja ya. Dikit lagi. Ayo. Ayo. Lihat. Bang, beresin, Bang. Ayo, Bang. Berapa dalam kali lain bangsa berakhir pasti angkat. Berapa dalam abang punya nih bang gayat yang jadi timbalannya. Wah, Bang. Kan luar jangkar. Iya jelas. Dia jadi kali bang. Iya. Bang, loteng-loteng kepala dia hijau. Ya. Tukang karo dia tiga. Iya. Kalau abang mau so jago, nih lu jaga. Wah. Lipat dia bang, lipat dia bang, jur dia bang. Pak. Kumis benerin, kumis. Emang jangan begitu kalau datang mau bergaya. Cara. Ponakan gua nggak boleh masuk bakal kain ukurannya. Awas. Ayo. Ayo terus. Jangan sampai kalah. Gua pengen tahu. Hai, ada lu. Ayo. Udah. Kalau kata saya makan nasi jadi ketan nih orang nih. Hai. Minggir. Siapa yang harap ponakan gua masuk? Oh, bukannya saya nggak bisa ngasih masuk abang rombongan dari hutan Jati. Bang, di daerah Cengkareng yang namanya Haji Iwan, sebagai tokoh masyarakat, nggak sembarangan orang masuk wilayah Cengkareng. Jadi syaratnya. Oh, bukan masalah persyaratan, Bang. Hah? Yang namanya tokoh masyarakat di sini, kalau ada orang kudu permisi. Itu kawan gua sejak main dulu. Main dong gua ditonton sama dia. Sama Haji Iwan. Dulu dia masih muda. Disawer kagak? Belum. Oh, belum. Orangnya kan temen nyawer. Yang makasih. Hei, ponakan gua udah bisa masuk. Gua patah-patahin lo orang semua. Oh, kalau bisa abang matain. Bos. Ayo, Bos. awas gua. Iya, ada. Udah. Wait, Ardul. Bos. Bos. Hei. Bos. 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 Hei. Bos. Bos. Hei. Bos. Bos. Habisnya. Biji lu masih ada, biji lu. Mojok aja no, hati no. Panggil yang sono. Mojok aja. Tuh. Ngelihat kia Ya. bandot. Oh, no, mojok aja no. Anak kencang no. Anak baba. Anak nih anak gua kali dulu. Kawan. Ini kan teman. Satu-satu. Kalau nabok jangan begitu. Jangan begitu, begini. Sialan anak anak. Kadang-kadang mah demen aja nggak tuh abang pada ngadu. Ya. Ya, lo. Biar sehat. Lawan. Hei, Siapa nama lu? Oh, nama gua Iya. Alpi Ono. Ini Aliando. Buset. Aliando. Apaan? Lah, Aliando ono putih ini keseng. Bang, balik aja yuk. Mantul. Banyak tukang pukulnya. Suryadi. Hei. Mundur jalan aja, mundur jalan berarti jangan sawah. Nah. Lebih baik lu bersama rombongan mundur daripada mati pulang tanpa nyawa. Wah, lu dengerin tuh. Tenang. Lu bilang gua suruh mundur, iya kan? Orang sedekah paling enak tidur. Lantaran nyender di tembok rata. Gua katakan selangkah gua nggak bakal mundur kalau saweran belum sejuta. Bener saweran. Kadang-kadang bener lu. Hah? Saweran jadi kemana-manain. Kita kasih orang yang membutuhkan. Siapa? Ini Siapa? gua. Wah, dia bakal bayar motor besok. Ayo, Laksa. Ya. Kenapa ini untuk berani gua delman dulu jalannya? Berapa banyak pinang keamanan jago mati? Awas, begitu. Teman-teman, ini kali ponakan gua deh. Ayo. Lu patahin dong cekernya. Lu patahin cekernya tuh. Sup. Siap. Woi, buat. Ayo, lawan. Nah. Lu tempelin. Maaf. Lu kalau menang lawan baju biru, dapat bonus sepatu Bang Alpi. Waduh. Gua cakep itu mah. Sepatunya keren. Lawan. Dulu dong. Lawan nih, Pak. Lawan. Lu harus patahin. Gua kalau lawan perempuan tadi dengkul gua. Ayo gua pengen tahu. Lawan. Udah coba. Tadi belum kelar. Ntar gua nggak dibagi ntar malam. Udah. Lawan. Lawan nih, Pak. Lawan. Gua liatin. Tenang aja. Oh, ayo. Nah, gua depan deh. Nah. Ayo. Nah. Nah. Tenang, Pak. Tenang, Pak. Jangan, Pak. Jangan dipisahin, Pak. Gua orang teman gua. Rambut anak kayak. Mau cewek kalah. Gondrong doang. Gua kan jagoan, masa diseksa. Lu mau tindin gua dong. Wah, ilah. Terbalik, Pak. Gua kira tukang parkiran yang mampuan di pertigaan sono. Ayo. Bang. Bang Dadap. Kenapa? Ini yang nebang Bang Dadap. Ya. Kalau kaos putih belum rubuh sama Abang Haji Iwan nggak bakalan masuk. Bang Haji Iwan. Ya. Mohon izin, Bang. Saya patain ini anak. Oh, kalau bisa. Wah. Nah, biarin. Jangan dipisahin. Puas. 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 Biar aman, jangan dipisahin orang tua biarin. Puas. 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 Ayo. Tuh. Ayo belajar dua aja santai. Gua berantem sama mata gua ngelirik. Ngumpetin. Berantem matanya lirik ke bawah gua duit. Puas. Puas. Ayo. Puas. Puas. Ada. Puas. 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 Baik. Lawan. Ada. Ayo, Mas. Ajang. Ketemu pimpinan. Jarang ketemu pimpinan Lenong. Ayo, mana lagi Pimpinan hutan jati? Pimpinan Lenong. Boleh aku masuk. Ah. Aku mau masuk. Oh, kalau kamu mau masuk, aku tahan dahulu. Waduh. Bang Malis Malis Beko paling enak sasem tani. Ah. Di kampung sini abang yang merasa jago berat malam beda. Hei, Bang. Wah. Udah lumping dari Tangerang, kedipin mata sekira-kiranya. Maksudnya? Ah, pasang kuping biar terang. Kalau lu mau kesini, nih adepin mantannya Sapira. Apaan? Pira. Sembarangan tuh calon lakinya. Mantan. Nggak mungkin mantannya kayak lu begini. Lu. Nanti gua harus ngadepin lu. Oh iya. Wah. Wah. Ayo lawan. Awas, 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 awas. Ayo, ada apa? Bantuin Bang. Takut anak orang. Sial banget lu. Ya, orang mau nyawer apa kabur? Takut sama ini katanya. Takut diculik, kayak culik sih tampangnya. Lah anaknya ngasih. Wah, salahnya apa? Bang, bantuin kau yuk, era berantem. Terusin ini. Oh, terusin. Pak Haji, terusin Pak Haji. Kata Pak Haji kalau belum dapat 1,5 juta jangan berhenti. Enggak ada. Ya. Apa lu apa? Boleh. Baru bolong. Tajam, lu samain sama di rumah. Angkat tajam. Angkat tajam. Sendakep aja. Lawan. Gua bawa-bawa dari tiga lalur. Ayo. Awas, hilang pala lu nih. Oh, ntar dulu. Emang lu kira pala gua pala kebo? Buat, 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 buat. Pulau Wado. Bungkus. Ayo. Lu ganteng, ketek lu bau. Lawan. Ayo. Selesai. Nah. Gua lihat ya. Set. Wah, ber. Ya. Congkel, ayo. Gila kepala lu. Wah. Wah. Bisa berkuasa ya. Wah. Wah. Jangan. Kasihan. Kasihan. Taruh. Kata juga aku nih orang sama-sama. Ya, jangan. Emang orang mana ini? Salah kalau bilang sangar-sangar. Baca. Bang Alpi dari mana emang? Oh, Hutan Jati. Pasar Minggu, pasar pagi. Ayo, mau kemana? Boleh masuk. Bang, boleh mau masuk. Udah kasih aja. Hutan Jati mau kampungnya juara. Kalau Bang Alpi boleh masuk, abang pulang. Nggak bisa. Kan udah saya bayar tadi. Oh, gua belum makan. Oh, belum makan. Aduh. Lawan. Ayo. Bang Alpi naik kalah. Jagung Putra dikelapain. Bang, saya nggak kalah. Bang Alpi kita dikain. Buset. Masih ada. Ada apa lagi? Oh, jadi ada syarat yang ketiga. Ayo udah coba bacain. Bang, Bang, jalan malam jalan mundur pasar lagi. Apa maksudnya? Percaya kalau soal ini. Oh, abang pengen dengar suara ngaji. Lah, Bang, potong kayu pakai gergaji tajam udah kuasain. Abang pengen dengar suara orang ngaji, lagu yang minta, Bang, saya bakal bawain. Waduh. Ayo, mana dia? Mana yang ngaji? Wah, ponakannya tidak ada lagi ya. orang gimana dari Hutan Jati? Santri ada. Ponakan gua. Oh, ponakan Bang Dadap. Ponakan gua. Ngajar gua ngajinya di Lambu Colen. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرام وترجمان بلسان القدام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجاني ساداتنا وأئمتنا ومولينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bang, gimana Bang? Ini ada pesan nasihat buat Bang Anda ini. Ayo coba bacain. Emang kalau mereka yang sadar yang warna hitam dua-dua si dalam peti. Kalau jadi penganan jangan bisa pada berantem kalau bisa masuk. Amin, amin, amin. Sekalian dah kita doain biar menjadi sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Bang main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya berserta rombongan ada salah, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Beda kalau begitu. Bang, kegiatan jalan malam bawa kawalan satu pemimpin. Maksudnya? Rombongan pengantin dipersilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya ucapkan. Maramis. Ayo. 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 Ya. Keluarga besar Bapak.